Tolong deh. Kau share lah, yo. Mancaliak tingkah nan gadih tu, tambah roh hatinyo badata. Nyo bagageh mamacik saku, nyo sangko gadih tukang caca. Sutahan baro mamberang-berang, mahariak inyo mambulalang. Tibaenyo batagak pinggang, dipilihnyo sunguik nan panjang. Apa pula kamu ni? Mau mencacah, ya? Ah, jangan coba-coba pula saya lagi. Tidak beruang saya ni. Karate. Tahu tak kamu? Mau kamu karate? Boleh. Kalau mau. Mandanga kato Tambaro, gadih tu lah salah sangko. Takuik ka kanai karatenyo, buluang langan bajunyo. Takuik ka kanai karatenyo, buluang langan bajunyo. Rambuik palsu dibukanyo, rosopan disengsengkannyo, tinjunyo dikapakannyo, sarupo tison ka balago, Tambaro dikandakkannyo, tadanga gadang suaronyo. Eh, eh, mau ngajak ribut ya? Boleh, kalau mau coba-coba. Ayo. Maliek anak gadih tadi, barubah jadi laki-laki. Sutahan baro gacah paruiknyo, si sunguiknyo lah retek pulo. Dibukanyo sipatu lokak, diguluangnyo kaki sarawa. Diambiaknyo langkah 1000, Tambaro lari tunggang langgang. Tambaro tibo di rumah, badan latiah angok lah sasak. Muko pucek indak badarah, jalannyo manengkak-nengkak. Muko pucek indak badarah, jalannyo manengkak-nengkak. Mancaliak bantuak Tambaro, urang lah cameh sadonyo. Lah lapeh sasak angoknyo, Tambaro baru bacurito. Lah lapeh sasak angoknyo, Tambaro baru bacurito. Eh, eh, baa, Mak? Baa tu sasak angok Mamak? Uh, alah. Ampia bakapek iduang den, Tam. Dikaja urang jadi-jadian den. Dikaja urang jadi-jadian baa? Tadi den ka pai bajalan-jalan ka muko hotel Mandarin tu. Eh, tibo di jambatan nan indak baraia tu, disaponyo den anak gadih. Rancak paja tu, arum, baun malekaik tasapik. Hah. Ah, lansuang sajo dipacikkannyo den. Tu, baa, Mak? Berang Mamak ka inyo? Tantu iyo berang den. Den sangko paja tu ka mancacak den. Sabab dalam saku ko banyak karate. Mungkin disangkonyo piti barangkali. Jadi, Mamak pangakan paja tu? Den bae mambulalang den pilin susunguik ko. Den nariak paja tu. Baa kecek Mamak ka inyo? Apa kamu ni? Saku saya pula kamu kaca. Tidak beruang saya, karate ni. Tahu ndak kamu? Hei, tu kecek den. Jadi, baa lai, Mak? Mandanga den mangecek sarupo itu, dibukaknyo rambuiknyo, diguluangnyo langan bajunyo, disengsengkannyo pulo rok sopan tu. Dibaenyo bagaya bantuak stison, diajaknyo den batinju, ah, suaronyo lah gadang sajo. Ah, baa jadinyo? Apo lai? Den bukak pulo sapatu lokak, den guluang kaki sarawa, baru den bukak angka 1000. Bacakak Mamak itu? Indak, den bae lari abih. Sasak apo kan indak angok den inyo. Oh. Patuik malah bacando sindawan dibasuah muko Mamak. Batua bagalakkan den. Apo nan ganjia? Indak manggalakkan Mamak doh, Mak. Nan mangaja Mamak tadi tu, indak urang jadi-jadian tu doh. Banci tu, Mak. Sia nan banci? Kalian bi banci ka den? Bukan kami banci ka Mamak. Nan mangaja Mamak tadi tu banci namonyo tu. Caro awaknyo bujang gadih, Mak. Sabar. Bujang gadih. Kecek den ko urang jadi-jadian. Ah, dikaja banci malah den kiro. Eh, dak nanti ngan nan di nyawa ko, bro.